Ah, Madame de Beauvoir, quelle charmante futilité dans cette sentence qui prétend ériger le néant en système. Écoutons-la. On ne naît pas femme, on le devient. Quelle délicieuse plaisanterie! C'est là le propre de l'intellect moderne, vouloir persuader le monde que la volonté, cette force aveugle et souveraine qui régit l'univers, pourrait être tenue en échec par quelques conventions de salon ou des décrets de sociologues. Écoutez bien, car la vérité est moins poétique, mais autrement plus implacable. L'individu n'est qu'une marionnette dont les fils sont tirés par l'espèce. Cette nature que vous croyez devenir par la culture n'est que le déploiement inéluctable d'un vouloir vivre qui se moque éperdument de vos constructions sociales. La femme ne devient rien, elle manifeste ce qu'elle est par destination métaphysique. Prétendre que l'existence précède l'essence, c'est vouloir faire croire que le fleuve choisit son lit après avoir commencé à couler. Voyez ces artifices, ces parures, cette propension à l'illusion que Madame de Beauvoir appelle une aliénation imposée par l'homme. Ce n'est là que l'instinct de l'espèce. La nature a doté la femme de ses ruses pour assurer la propagation de cette misérable humanité. Ce n'est pas la société qui lui dicte son rôle. C'est la structure même de son être, orientée vers la perpétuation de la douleur universelle. Vouloir devenir autre chose que ce que la nature a gravé dans le plasma même de la cellule est une révolte d'enfant contre l'absolu. On naît avec sa destinée, sa limite et son caractère intelligible. L'éducation n'est qu'un vernis sur un roc. Grattez le vernis du devenir social et vous retrouverez l'éternel féminin, inchangé, soumis aux lois de la biologie que nulle philosophie de comptoir ne saurait abroger. Madame croit s'émanciper en niant l'inné, elle ne fait que confirmer son aveuglement. On ne devient que ce que l'on est déjà. Le reste n'est que littérature pour consoler ceux qui ont horreur de la réalité brute. Le destin est une question de naissance, pas de décret.